Hei, Ulja on siin ja kui mägi ei tule Muhamadi juurde, siis Muhamad läheb mäe juurde. Tere! Rasmus on ka siin. Pole ammu näinud, sest et Rasmusel inimesed arvavad, et me oleme tülis juba, aga tegelikult me ei ole tülis, me iga päev räägime. Võib-olla see ei ole kõige sõbralikum rääkimine, aga me räägime. Päris tülis veel ei ole. Need töötavad? Ja. See käru kõik töötab. Anyway, mina olen nüüd viimased maja ostmisest saadik sõitnud selle autoga ringi niimoodi, et no, nagu sa näed, sellepärast, et mingisugune moment ma avastasin, et oi, tuled ei tööta. Ei, ma tõstan autot kõrgemale. Okei. Et karutuled ei tööta ja mingi moment võtsin selle adapteri sealt vahelt ära, sellepärast, et siin keera vasakule ja siis ta peaks plop outima. Ja olen sõitnud ilma karutuledeta, võtsin adapteri ära ja lo and behold, kõik pistikud on rohelised ja nüüd on meil oma electrician, kes loodetavasti teeb korda. Tere, mina olen Pagassi Kremlin. Pean te keerama nagu niimoodi ära ja siis tõmban või? Jah. Okay, siis me ikkagi pean lihtsalt tõmbama. Siis nagu selle pondi sealt lahti ära, siis ta tuleb rippu ära juhtme. Aga nagu... Ma tean, et mul on üks adapter veel kodus, kui see peaks katki minema. No, seal on see mingi suur asi ja see on läbi konksuga, nii et ma pean ikka auto tagas alla või selle tagas alla laskma. My plan has failed. See auto teeretab. Jep. Vaata, kas 17 teeb midagi. Ei. Kas ta on liiga suur, liiga väike? Liiga väike? Vaata, kas 19 teeb midagi. Jah. Ahah. 19 teeb. On üks pool ja mis see teine pool võib olla? No, ei ole kindel. On väiksem. Väiksem kui 19. Sinna äkki 17. Pigem 18. Kui sa tahad 18 lehte või? Anna alustuseks äkki lehte. Teiste autode küljes see küll töötab ilusti. Minu auto on see pahas lammas ja ükski käru minu auto taga ei tööta. Mis on muidugi hea. Või noh, hea asi on see, et enamasti ma sõidan väikse käruga, siis äkki on tulesid nagu näha, aga vahel juhtub ette, et on ka suuremaid kärusid. Pluss noh, seaduskuulekus ja värki. Ülihea oleks, kui ma näeks. Joo. Sa võtad nüüd terve konksu küljest ära või? Ta on jah, selle taga. 19 istub sinna otsa. Aha. Aga käib üle. 18 ei lähe sinna otsa. Mida? Äkki on svolen. Nagu mu E34 pidurid, et huvitav, et tavaliselt on 17, aga siis on 16, aga siis oli 15 ja lõpuks oli tegelikult mingisugune muu mõõt. Anna mulle 18 ja 19 padrunit. 18 ja 19 padrunit. Pikka padrunit ka on. Vaatame kohe. Mul on ainult 19 pikk padrun. Sobib. Ja see siis ei ole vist mingisugune originaalkonks, et tegu on retrofit. Päris tore. Diesel is doing the slush. Nüüd sa oled selle tagumise poldi küljes. Ma tean. See on 19 väike. 19, siis see on 19.
so vihkan seda, kes selle autole kärukonksu pani. Ma oleks nagu mingisugused... Aga see on Philipsiga, või mitte Philipsiga, kruvidega on see peamine pistik küljes, eiga? Ma ei tea ju, ma ei näe. Ma nagu näeks. On või? Tee lahti siis. Mis sa istud seal siis? Ma ei näe ju. See asi on see, et kui... Need või? Jaa. No võivad olla küll. Ma mõtlesin, võtan plaadiga koos küljest ära. No kui sa selle plaadi lahti saad, siis teeme sinu moodi, sa tead, mida sa teed, ma ei tea. Ei, ma ei tea, mida ma teen. Sest tegelikult on see, et nagu siis kogu konks alt ära. Kui ma selle lahti teen. Lihtsam oleks, kui me ei võta tervet konksu küljest ära. No, rist pea ja... Iseasi, kas need tulevad lahti muidugi, aga... Ma ei näinud nii kaugele. Sul on see või? Mul on see. Ma ei tea, kas see õige rist pea on, aga... Ei tule lahti, jah? Teeme sul üks hea asi, mida ma oleks nüüd kaasa haarata. Ei. Mingisugune release oil või VD40 või midagi taolist. Relakas. Või relakas. Ei. Ja siis tuleb see lahti saada ikkagi. Vaata, ma olen 3 kilo raskem, kui sa äkki ma proovin. See jäi kinni sinna. Nagu see liigub mingil määral. Aijaa. Või siis ta ümardub üks kahest. Aga konks on... Oota, ma liigutan kogu aeg vale asja üldse. Miks sa teada? Sest ma liigutasin tagumist põlti. Ma räägin, et sa on 2 põlti. Tagumise peal. Seda ma ütlesin, et sa oled tagumise peal. Ma ei kuulnud seda. Nüüd sa oled selle tagumise poldi küljes. Ma tean. Sa ütlesid seda liiga vaikselt. Mina seda kätte ei saa. Kõik pidi läbi. Läma ju. No seal on õnneks uus 19 on seal. See ei ole küll ratcheting, aga... Ratchetingi ei tahakski. Aga pane see teine leht siin otsa. Taha, nii. Liiga lihtne või? Jaa. Juu. Su auto roostetab mu käsi. Jah. Tead, mis aitaks või? No. Lüük püss. Treid või asi. Ei meeldi mulle. Arvad, et me oleme tülis. Äkki olemegi. Kui meil ei olnud, siis peale tänast oleme. Oih, vabandust. Jumal kasutab ära lihtsalt mu kõige nõrgemat lüli, mis on jõudnud. Mul ei ole. See raisk ei meeldi mulle. Noises. Arvestades, et see leht läks täpselt sama koha peal tagasi, kus ta enne oli, siis ma tunnen, et see ei olnud hea noises. Jah, see viitab ümaratele põltidele. See ei meeldi mulle. Juhus, kui sa ei teadnud seda. Ma ei tea, mis teeme siin? Ma ei tea, valvad käru, ma lähen toon käppelt mingi release oili ja püssi ja leeklambi ja... Miks? Miks? No see läheb ümaraks. That's no buen. See küll nii ei käi vist. Ei.
Das is grün. Miks see käib veel? Nüüd on ära lustatud. Tulevad tükkidena välja siit. Ma ei... Pigem ikkagi eelistaks seda, et me saame selle pistiku siit kätte. Sest selles mõttes ei ole nagu väga kasu ka sellest, kui ma võtan enda luumiga selle, mis sa paned selle siia külge lihtsalt siis või? Või paned nipuga siia selle pistiku endale või? Jah. Sul ei ole uut pistikut panna kuskile, kui vana on ees. Seda küll, jah. On ju? Yeah. Et nagunii selles osas juba, et neid kruve lahti ei saa. Need tuleb kuidagi kätte saada sealt. Sest uus tuleb kuidagi kinni panna sinna ja vaest ära saada. Nagu okei, ma saaks selle siit plaadiga lahti. Aga see ei anna meile nagu täislahendust. Isiklikult soovitaks relakat. Kruve siit ühest tükis ära ei saa, see on 100%. Siis sul on vaja midagi, millega need kruvid sinna, või millega see uus pistik sinna kinni saada. Aga kas see uus pistik peab olema kruvidega? Ei. Koer. No jah, selles mõttes ikkagi mõistlik oleks nagu saada kuidagi see plaat sealt lahti. Siis saaks üldse edasi hakata mõtlema. Aga jah, ma ei tea. Ma ei tea, mis teeme siis? Ma ei tea, ma võin käia kodust läbi tuua mingisuguseid muid tööriistu. Või siis me võime sõita minu juurde, et mul on relakas, mul on puurid, mul on release-oilid, mul on impact gun. No, ma ei tea. Mul väga palju aega ei ole, nii et siis peaks mingi otsuse tegema. No, kas ma lähen käin ise ära või tuled kaasa? No, ma ei tea, mõistlikum on siis seal teha, kui sul seal asjad olemas on. No. Aga... Milles? We have made home. We will try the brin. Aga see ei mahu siia. Ruumi ei ole. Kui pikk su breaker-paar on? Aasta? Lõpp oli küll inetu. Penetrating oli panime ka vahele. Breaker-baariused, jah? Jah. Kuva päikese heeres merre sukeldun maa. Ei ole kõige pikem, aga ta on. That's what she said. Kas mu mikrofon töötab? Jah. Kurat. Nii. Ta ei lähe sinna, kuhu ma tahaks ja ega tõest väga kandiline enam ei ole ka. Kui nagu päris ausalt sulle öelda. Haamrit on. Ikka saab. Ämma kingitud haamer. See pott on nii ümar. Nagu nii ümar. Aga mitte piisavalt ümar. Ma saaks taga teada, kas see üldse liikus või ta lihtsalt tegigi ümaramaks seda. Oh. Promising sounds. Oot. Nüüd on vaja teiselt poolt toestada seda, sest et see polt käib oma peses ringi. Aga oli 19 teiselt poolt ka või? Aga... Vastu maad panna, jah. Paned otsa ja ots läheb ise vastu maad lõpuks. Ma mõtlen seda, et ma ei teagi, ma ei saa aru, kas mul on pikema või lühem, aga hea. Oled valmis, jah? Jah? Kindel, et see kurat 19 on. Jah. Ma ei tea, äkki.
Miks ma ei ole kindel, et ma üldse kinni hoian seda? Ei hoia seda kinni. Ma tean, miks ma ei hoia seda kinni. Ma olin vale poldi peal. Tubli. No, nii. Oi, sorry, ma oleks võinud öelda vist, et ma teistpidi käin. Yeah. Ega ta väga ei taha nagu liikuda. See mutter seal otsas, oi, see on kuum. Kas ma võin lihtsalt selle pistiku nagu puruks peksta? Mulle meeldib, et see bracket liigub rohkem kui midagi muud. Nagu ma ei tea, mis ta tagant kujutab endast, vaata. Kui tagant lõigata relakaga pead maha või on seal üldse mingid päid, mida maha lõigata või... Seal on pead. Ja kui need maha lõigata relakaga? No. Tahad teha seda või? Mul pole kunagi lõiganud relakaga midagi. Mina ei hakka neid lõikama. Miks? Sest ma ei ole riides selliselt, et ma hakkaks auto all püherdama. Bracket ise liigub ka nüüd siin rohkem ringi kui mingi muu asi. Mis siinpool? Siitpoolt saab kuum anda. Ma ei tea, miks su pistik ei tööta. Noh, jumala vinks-vonks ja... Too relakas. Relakas või? Yeah. Kuuma päike sees. Relakat otsima lähen ma. Ops. Tutter ketas ka, noh. See uue pistikule mingi kuradi väike isoll või midagi kaasas on, nagu tihend siia. Selle asemele, mida ma praegu tükkideks lõikan siin rõõmsalt. Tahaks kahelda selles. No. Hästi. Saan vautšeerida, et ei ole. No, ma võin sulle nii palju öelda, et lihtsalt see ei lähe. Mis mõttes? No, tavaliselt sa võtad pistiku lahti ja siis lõikad nagu siit otsad ära, et sa näed enam-vähem, mis värv kuhu käib. Siis pead teised lihtsalt täpselt sama järgi nagu päika. Siin sa ei vaata ühtegi värvi. No, paari värvi võib-olla. Siin on paar rohelist. Ma ei tea, mida rohkem ma seda vaatan, seda rohkem mul on tunne, et ma peaks minema võtma selle pistiku, mis mu BMW pagassis on. Miks nii? Sest et see kõik siin. Ta ei jää tihe ju. Pole ju tihendit, mida sinna panna. Näed, see on tükkideks siin. No, lähme sinu juurde siis või? Ei, ämi pooltööd on tehtud. No, jaa, aga ma ikka hakkan mingid jätke tegema ja Mis sul puud on jätkude tegemiseks? kõik. Mul on heat shrink'e peaks olema kuskil, kui see aitab. No, teoorias. No, muidugi võiks ju joota siis need asjad ära. Jätkud. Aga ma ei viitsi jootma hakata küll praegu enam. Yeah. Mõni teine homme. No, me otsime heat shrink'i ja lähme sinu juurde, ma ei tea, kas mul isegi on tegelikult. Ma ei tea, mis komplekssuses mul see pistik on. Ma ei ole kindel üldse sellest praegu enam.
Ja nagu ongi seega see juhe on ka siuke suht kuradi pigem liiga lühike nagu. Et igati video oleks mõistlikum siit kuskilt lahti teha ja jätkut teha pikemalt. No. Ja me oleme tagasi. Sest et jaa, õnneks on Rasmusel koine lahe asi kõik kruvide isolatsiooni ja juhtmetega ja puha. Nii. Nii. See on isegi õige pistik ju. Yeah. Lahe. Nüüd lihtsalt on nagu lahe asi see, et siin on mitu iganes, ma just lugesin kokku ja siin on vähemalt poole vähem. Nüüd meil peaks hakkama nagu välja ajama, kes on mis. Need skeemid on Google'is olemas. Võtab nüüd telefoni ja hakkab otsima. See on elekter, ma isegi ei oska. Siin on mingid faasid ja asjad ja positiivses võtmes ma ikkagi viskasin need auto peale, ma hakkasin korra mõtlema, et kas ma ikka viskasin need auto peale. Mis asi see on? Üks on 13 pin ja teine on 7 pin tow hitch light plug Taylor tow bar socket. Üks on 13 ja teine 7 pin. No, ma vaatan siit, üks on vasaksuund, siis on taga sumovalu, pole näemagi, maandus, pistikud 1-6 äkki, parem vilkur. Mis värvid sul on? Mul on seal kollane, sinine, valge. Oota. Kollane, sinine, valge, roheline, oranž. Oota. Ma ei leia rohelist. Ma ei näe värve. See või? Äkki jah. Siis on lilla. Oota, oranž oli ka või? Oranž oli ka, jah. Milline neist oranž on? Äkki see, vaata ta on see või? äkki. Seal on nagu punane või? Ma ei tea, see läheb nagu lõbuseks siin. Mul on tunne. All I'm saying on see, et me oleme juba 40 minti mauranud. Sa ütlesid, et 15 minutit on pistiku vahetusega, nagu sa autos point ma ei arvasid. arvanud, et sa hakkad siin mingit mulle tootma nagu tavaliselt. Nagu ma tavaliselt toodan. Yeah. On see, et fool me once, shame on you. Fool me twice, shame on me. Miks need just nüüd sellised on? Kas ma olen üldse kunagi mingit mõistlikku asja tootnud või toonud sulle või teinud sulle? Ma jätkuvalt ei saa aru, miks sa üldse minuga suhtled nagu. Ma ei saa ka aru. Ma arvan, et me võiks nüüd tülis olla. Tegelikult siin just üks päev sõitsime Rasmusega koos, mul läks mingi pirn läbi, Rasmus on nagu, et tegelikult ma tellisin just omale jootmiskolbi, et sain kätte ja nüüd peaks võid sarjutamist tegelikult väga isutab E61 tagalugi juhtmistiku korda tegemine, sest et minu tagalugi juhtmistikud ei ole väga korras. Õnneks ma saan praegu seda teha, nii et ma mõtlen ümber. Nii, kes nüüd mis on? 2 kollast siin või? Sul on millega pärast jah 2 kollast. Ei, üks on pruuni triibuga. Äkki see pruuni triibuga on oranž siis? Sest see on üliloogiline. No jätkuva virta. Mingi jätku midagi. Sest kollane selle skeemi järgi on vasen vilku ehk vasak suunatuli. Mis see siis jätkuva virta on, seda ma ei tea. Jätkuva virta. Ups. Tegi väikse typo. Virta. Continuous current. No jah, see on mis värvi? Oranž on continuous current. Midagi soome keelt oskan, aga mitte piisavalt. Number 9 spin on siis jätkuva virta. Mis see jarru valot? Mis see on? Jarru valot. Jarru on pidur ja jarru valo on brake light. Ja siis see suur punane.
suur punane on ja ei, see ongi see nagu, aga kumb neist? Mulle meeldib nagu see, et see on ka mingi üli ära lihtsalt mädanenud seal. Ja see on lihtsalt, ma ei tea. ma ei tea, multimeeter sappe. Ühesõnaga, ei ole mul sellist aega. Pruun on nagu nii mass alati, eks ju. Mitte selle skeemi järgi. Sellel on ääretuled, registrivalgustus ja olge ja tagavalo. Tagatuli mingisugune. Õrna aimu ausalt öeldes, mida ma vaatan praegu, sest et ma ei ole väga nagu nii hullult pidanud väga ajama neid. Nüüd leia välja, mis need on. On. Do your thing. Ja sest Bemmil on see, et alati pruun on massi, eks ju. Ma ei tea, siin on nagu liiga palju masse. Ma ei tea, kas 13, ma ei ole nagu, kas 13 spinni seal on iga asja jaoks eraldi mass või? Põhimõtteliselt küll jah, siin on maandus pistikutele 1-8, maandus pistikule 10, maandus pistikule 9. Ma siin vaatan, et tehas soovitab panna ikka õigesti õige pinni asukonna, mitte 13 pinnine. Ei no, jaa, me võime seda ka teha, aga meil on vaja teada, mis need on ikkagi. Sest ma võin võtta siit korpusest lihtsalt ju pistiku välja ja panna sinu pistiku siia sisse. Või võtta siit lihtsalt tihendid ja kruvid ja panna sinu pistiku siia külge. Selles mõttes ei ole vahet, aga meil on värve ikka vaja teada. Ja juhtmeid tuleb pikendada ka either või. Nüüd veel eriti. No, oota, näe, ma leian nüüd mingisuguse teise. No, mis seal on? Roheline. Siin on mingi roheline must. Siis on teist värvi roheline. Päris ausalt ütles, väga ei viitsi teha seda enam. Nii, meil on millegipärast mitu jellot. No, see on juba valesti tehtud, see on kuradi multimeetriga messamine, ma arvan juba. Me ei tee siis seda täna ära lihtsalt. Sul ei ole multikat või? Mul ei ole sellist aega ja sul ei ole ka sellist aega. Oskad multimeetriga välja ajada neid? Põhiline on ju see, et ma kuradi vajutan pedaale ja nuppe ja kui sealt tuleb signaal läbi, järelikult on see. Ei, nuppe ja asju oskan mina ka vajutada. Ma küsisin, kas sa oskad siit mõõta multimeetriga, mis on mis? Üks multimeetri prong juhtmat, see teine vastu kärukonksu õiges. Kus sa nii ütled? Järgmine koer. Multimeetri tööta. Ja siis me ei tea, tuleb mingi otsus teha. Kas me lihtsalt pakime selle otsa seal viisakalt kokku ja loodame, et kunagi treffame ja saab selle ära teha? No ei, kes pakime siis kokkuna? Ei, kes sul? Nüüd tuleb välja ajada, ega teised ei saa. Teised lihtsalt ei saa. Yeah. No eks me ikka sõtume mingi moment Tartusse. See saaks ka teha selle. Sest no ongi, kui välja ära jääb, siis on lihtne. Ja siis võib-olla oleks mõistlik osta selline asi, aga õiget kogu see juhtidega. No siis niimoodi, pakime kokku ja teie jaoks kes näeme juba varti. It's been 7 hours and 15 days. Ja nüüd ma olen Tartus. Sest et meil on kärukonksu pistik ikka veel pooleli. Selle aega jõudsin ma ära teha 34 sillad ja pidurid ja teema. Kärukonksu pistik on ikka seal. See on Rasmuse garaaž. Ei ole. Rasmus ei oma seda per se, aga jah. Ja viimane kord, kui me pooleli jätsime, oli siis siukene lugu laul, et Rasmusel oli 7 pinni pistik, aga mul olid 13 pinnis juhtmed ja mõtlesime, et kas teeme conversioni, aga siis mõtlesime lõpuks ikkagi, et on lihtsam ja mõistlikum panna ikkagi päris 13 pinn ja ma kasutan siis adapterit ja niisiis mul on siin tootekood ka 13 pinnine Haagise juhtme komplekt, kus sees on igasugused asjad. Erinevalt minu eelmisest pistikust, siin on tihend ka ja isegi kinnitus need asjad. Lahe värk ja juhtmed ja puha. Niisugused koroonapatareid ei ole vaja või? Sest me ei vaadanud siia sisse enne. Ma lihtsalt oletasin, et need patareid läheb.
või see korona läheb. see 9 voldine. Võin lohutada sind sellega ka, et minu multimeeter on kodus. Päriselt või? Jah. Kas sa ütlesid, et sa võtad ikkagi ta kaasa igaks juhuks? Ma ütlesin, ma võtan igaks, või noh, et mul on nagunii vaja patareid siia. Ja siis sa ütlesid, et sa võtad enda oma ikkagi kaasa. Ma ei tea siis, mis saab. Aga võtame, teeme ise testlambi endale. Nii. Võtad ühe pirni. Ja siis paned juhtmed külge. Ja paned massi teise, paned sinna ja siis hakkad järjest läbi plõksutama, vaatad, kas vool tuleb sisse või mitte. On sul pirni ja... Tark inimene oleks muidugi automaailmast endale lihtsalt testlambi ära ostnud nagu mõne euro eest. Me just käisime automaailmas ka. Kas mul autos ei ole mingit kuradi pirne üle või? Mul on LED pirn. Sinna... Teoorias võiks see toimida. Suurest teoorias küll, jah? Ma ei tea, ma ei tunne elektrit. Jaane. No? Mul on testlamp. Sul on või? Siuke testlamp või? See võiks toimida ju. No, 12 volti ju. Laias laastus küll, jah? Jah. Kui selle ühendada saab, siis jah. This is getting shadier by the minute. Ma tahan nüüd pulli pärast juba selle ära proovida. Põhimõtteliselt Rasmus ostis üliägeda jootekolbi Amazonist. Aga jumal hoia, et keegi vaataks, kas sellel akut on. Nii et termokahane vadidiis. Ja testlamp idiis töötas korraks. Proovime. No ma proovin. Meil on set of termokahanevad. See on jahe. Diagramm D vires. Nii suur õnnik juhtmeid. Ja valgus. Vaadates näiteks seda juhet siin, siis ma ei tea, kas me siit mingi kontakti näiteks kätte peaks saama. Süsimust ju. Milline see mass peaks olema? See või? Ei, see või? Ma ei näe värve ju. Oota, mis värvi sa tahad? See on pruun sul käes. Siis see on. Juhtme ümbris on pruun, siis on must. Massi tahan saada. Mis värvi see peaks olema tavaliselt? Kust mina tean? Pruun on Bemmil. No, oletame, et on mass. No. Siis tuleb mingit muud asja vaadata ja katsetada. Sa arvad, et see võib mass olla? Ma arvaks, kui sa ütled, et pruun on mass. Aga milline pluss on? Kas need kõik mitte ei ole plussid või? Teoorias on. Kuskilt peaks tulema. Kuna ma ei tea, kas mul on hea mass praegu, siis ma ei oska öelda, kas mul mingi ühendus kuskilt ka tuleb. Kõige lihtsam oleks välja mõelda, milline on blinker. Panen suunatule sisse või? Keegi autovõtmetest ka midagi teab või? Veits. Ma ei tea, katseta mingit pidurit ja... No, pidurdan. Piduri tuled ei põle. Panen süüdet ja pidurdan. Ei ole midagi. No siis panen natuke rohkem süüdet ja pidurdan. Ei, need olid. Selles mõttes, need olid. Aga lihtsalt mul ei olnud midagi. Pane ohukad peale. Ohukad blinki. Inki, pinki, ponki. Would you look at that? Stuff is working. Me leidsime massi. Pruun on mass või suunatuli. Kuule, sa peaks panema taha ühe LED-paari endale. Võtmagi siit selle. Taga on, sa lükkad ohukad peale. Oota. Nii, paneme parem suund ei toimi. Vasak suund. Ma ei näita suundasid. Sa ei näita suundasid. Parem suund ei toimi. Ei. Vasak. See on vasak suund. Ma midagi paneks paberiga peale kirja pliiatsiga. Et see on see asi, mida sa ei ole tänapäeval ei ole, jah. Tõenäoliselt kuulnud isegi sellest. Sa kirjutad kõik telefoni. Oli see või? Vasak suund, jah? See oli suund vasakule. Teeme siis nii lihtsalt. Ja nagu nii tuleb siit see kuskilt ära võtta, sest see on nii ära oksudeerinud, et ma ei jätaks seda nii.
ma ei tea, kuidas meil mõistlik teha on, et siis tõmban lihtsalt kõik need asjad paljaks või? no. Also, I would like to point out, et kui ma seda autot ostsin, siis see käis Rasmuse tollase töö juures Eelnevas kontrollise kohal ja vaja üks šarniir ära vahetada ja Rasmus pani mulle siia ühe ilusa kleepsu, kui auto tõstuki peal oli. Ja mina sain sellest teada mingi 2 nädalat hiljem, kui ma autot pesin. Kurat, äkki oli 2 kuud hiljem, ma tahaks öelda isegi. See oli ikka väga palju hiljem. Igastahes jah. Ja see oli nüüd siis üle aasta tagasi ja üks päev pesin autot ja leidsin uuesti selle. Ma olin selle täiesti ära unustanud vahepeal. Ma ei tea, otsime parema suuna alustuseks välja. No. Ma leidsin parema suuna. Nagu näha. Terve garaaž on valge. Jah, see. Keera kabariidid ka peale. I can do the kabariidid. Kõigepealt kabariidid ära ja siis vaatan piduri. We do have those kabaritas. Paku nüüd võiks kabariit olla. Muidu on, pidurid on ühe pealt üks juhe, aga tagatuledel on 2 juhet. Üks on vasak, üks on parem. Mul on ainult ühel see tuleb. Ma lasin piduri lahti. Ei no, jah, nagu... Mis ma ei saa aru, mis sa räägid. On left hand rear light ja right hand rear light. 2 juhet on tagatuledele. Nagu kabariitidele? Kabariitidel on 2. Kas sa leiad teise üles või... Oota, pane pidur korra uuesti. Lasid lahti, jah? Jah, pidurid peale ei hoia. Siis ma leidsingi hoopis mingi rear lighti hoopis. Jah. Teise kabariidi siis ühesõnaga. Aga seda saab ka testida ju niimoodi, et ma võtan tuled maha. Kas nüüd mul põleb ainult üks pool? Jah, üks pool põleb, oota, ma kohe vaatan. Nojah, ma just lõiksin maha. Pane kinni. Jah. Kabariit 2 on vasak pool siis. Aha, pane parem. Ei läinud. Läks. Jah, ok. Ma arvan, et see pidur on lihtsalt ära oksendanud ennast, sest see peaks üks nendest suurtest punastest olema. Pidur? No ei ole. Sul ei ole pidureid. Ma ei tea. Ma ei kujuta ette. Ma pean juhtmeid tegema puhtamaks. No. Mis meil veel üldse on? Meil on tagumine udutuli. 2 juhet. 2 juhet. Ja rear fog light vehicle ja rear fog light. Ja siis meil on... Reverse light. Reverse light. Siis on power supply caravan. Ja permanent power ja 3 maandust. 3 maandust ka või? 3 maandust, 1 tühi. Kuidas me siis maandused peaks üles leidma? Kui me leiame kõik muud üles. No, pane pidurit. Pidur. Need on nii mustad need juhtmed, et ega ma ei ole päris kindel, kuidas ma... Me võime ka reverse lighti vahepeal võtta. Vaata. Kas sa saad, ilma et see käima paned, panna reversi peale? See on reverss, jah. Kus parkkandurid plõksuvad, ne? Neutraal. Oi. Reverss. Tavai. Nii. Ma ei teadnudki, et kui kärupistik on ühendatud, siis auto reverse-slaidid kustuvad ära. Tavai. Jah. See jääb videosse, sa näed seda pärast.
Kutunõu. Tagumine udu. Siis meil on vaja niimoodi ja niimoodi. Nendega on sama teema. On või? Jah. Seda tagumist udutult ma näen isegi siit peegeldusest. Jah, päris hea. Okei. Võid välja võtta. Neid võiks olla 2. 2. Jah, üks on rear foglight vehicle ja teine on rear foglight. Ma tule näitan sulle seda schematics. Ma ei tea. Aga kui sa nagu selles mõttes lugeda nagu loed, vaata, siis see on 14 siin juba näiteks. Sest 13 on keskel kõik koos. See on, kui sul on lisa mingi udu see. Et sul ongi siis see lihtsalt number 2 alla paned selle. No, okay. Tavai. Ja teine asi, mis meil on siis earth ja üks tühi. No tühja ilmselt juhe ei lähe, aga 3 meil on praegu 3, 4, 5 tükki on üle praegu. Ja meil on puudu brake light. Jah, mis võiks olla üks nendest suurtest. Ma pean seda natuke lammutama siit, sest et ma ei pääse. See on nii ära, süsimustad, ma olen nii palju seda siit ära võtnud. Me ei näe lihtsalt enam. No, juhet meil on. Jah. Siit tulevad nagu värsked juhtmed välja lõpuks. Ma tulen kaameraga korra lähemale ka. Mitte, et sealt väga hästi näha oleks, aga ma ei tea, äkki zoomin sisse või midagi. Don't know. Lõpuks saab nagu kruusast lahti. Kui keegi mulle praegu helistaks ja küsiks, et kellega ma olen, siis ma saaksin öelda talle, et Rasmus siin koos minuga. Sellest, et sul on hea lihtne, vaata, kui sa praegu tagurdaksid, siis ega ma siit välja enam ei saa. Mul on siit vaja veel. Mul on kuredi 34 ka kärupistik mäda. Ma ei kavatse seda teha õnneks. Miks? Sest praegu sa õpid, vaata, kuidas teha. Ja siis saad ise teha. Nii, aga see on apparently 2-man operation ilusti, vaata. Ei ole, jah. Võin sulle LED-pari kaasa anda. Sulle paned külge siia kuskile. LED-pari paned nii, et see sulle kuradi taha vaata peeglisse pimestab. Katsetad järjest. Jaa, aga you'll miss out on all the fun. Working on old BMW's rusting cresti. Did not sign up for that. Nii. See läheb nagu aina hullemaks minu arust. See läks paremaks. Tähist. Nii. Süsimust on. Seda juba maha võtnud ja see on ikka süsimust. Ja proovime vaatama, kas saab midagi. Pidurid või? No, jah, mis meil veel jäänud on? No, proovim. Nope. Üks nendest on mingisugune constant power ka. No ei ole ükski nendest constant ka. Natukene maad on või minna. No, piisavalt, et mul enam mugav ei oleks. Sul on hea öelda sealt väljast. Mis asi see on? Üks peenike on veel jäänud. See peenik ei või olla kuradi power supply karavan või? Ma ei tea ju, Jaan. Ta on punane. Ma ei tea. Oota, kas juba ütlesid mulle, miks nad mustaks lähevad? Sest see ei ole ära jookse teerunud isegi, vaid see ongi lihtsalt mingi läbi põlenud. Samas, kui ta läbi põlenud on, see võiks suggestida seda, et ta on permanent power. Oota. Pane korraks paremat suunda. Jah, ma nüüd tahtsin lihtsalt veenduda, et mul on ühendused kõik paigas ikka. Võid korra pidurit veel panna. No ei ole, ei saa. Kuidagi tuleks need massid ka leida üles. Kas ma peaks tõstma juhtmed ümber ja panema siis massi millegi muu peale ja panema siis mingi suunaveesega saaks vaata massi välja ajada tegelikult. Jah.
teoorias ju või ei Jah. ja. Samas kui me nagu ühises saame, siis ei ole ka nagu hea. Ju või ei Jah. Tundub, et jääme tagatuledest. Samas vaata, see on ka süsimust. Ma saan massi siit kätte. Siis midagi nendest peab olema mass. Ja mingil põhjusel pidurituled lihtsalt ei jõua. Tead, mille järgi prooviks või? No, Udutule. Kui tihti sa kasutad udutulesid reaalselt taga nagu? ainult siis, kui mul on käru taga. Sellepärast mul pole kärutulesid. Noh, eks ole. Selles osas oleks vaata multimeeter hea asi. Kui sa põhimõtteliselt udutule praegu põlema paned. no. Nii. Nii. Tema ei ole mass. Tema ei ole mass. Tema ei ole mass. Tema on mass. See, mis on must, see on üks massidest. Aga siis mul on 3 tükki veel, mis on nagu küsimärgid. Vaata, see on ka. Tema ei ole ka mass. Tema on mass. Meil on, jah, üks mass on meil praegu juures. Selles mõttes mul on 2 massi teada. Jah. See on nagu algus. Meil ei ole ühte massi, meil ei ole permanent powerit ja breaklighti. 4 asja ei ole. Jah. No selle järgi ma eeldaks, et see võiks ka mass olla. Samas punane, noh, ma ei tea, sest see on punane pruuns. Siis see on, äkki see on constant power, äkki need 2 on Peavad constant omavahel power. kokku. Samas, kurat, minu arust proovisin neid omavahel. See võib ka olla see, et Nii. ta võib-olla tahab rohkem kui mingit süüdet või asja mõne asja jaoks. Pane käima või? Sest osad asjad on ju lollid, kus kui sul auto ei käi, siis piduritulesid ei ole. Seda küll, jah. Muidugi ei tahaksin väga olla, aga Ära ega mul muretse, vist mul väga laseb. valikut ei ole. Ära muretse, mul kuradi laseb, ma teen kapoti lahti, mul laseb sealt alt välja kõik. Pane lihtsalt full accessori praegu. Mul on kogu aeg olnud full accessory. Mul on Aa. nagu ignition 3. astmes või mis iganes. Järgmine samm on juba käima. No siis pane käima siis selle valikut. Pidurdad või? Jah. Mitte kuskilt, mitte midagi. Jumala null. Sest no selles mõttes, loogika järgi ütleks, kollane ja kollane pruun, need on nagu käivad kokku ja üks on mass, teine ei ole mass. Jah. Ei tule sealt. Aga sul tuled olid peale keeratud või? Ei. Alustame sellest siis. No. Tuled on peal, pidurdan. Kas panen käima ka või? Oota. Ei ole enam nii palju otsa, et ma võin käia nad kõik läbi korraks. Käin nüüd erinevate massidega igaks juhuks ka siis läbi ja pane. Nope. Ma pane käima, siis proovime nii pidada. Ja hoian pidurit ka all ja tuled põlevad ja? Jah. Ma ei tea. Ma ei kujuta ette. Klang. Anyway, kõik on laiali. Jõudsime siia moodulite juurde. Mul on mingisugune 2009 aasta Jägeri toodang, trailer module. Ja jõudsime sellepärast, et me ei tea, kuhu mis juhtmed lähevad, aga siit alt tuleb kollane ning kollane pruun, mis on pistik, mis on lahti ühendatud. Ja meie pakkumine on see, et see on karavan ja karavani maandus. Kõik muud saime kätte peale Constant Supply ja Brake Lights. Ei, Constant Supply me saime kätte, et on punane, mis jookseb sinna, sealt oli kaitse läbi põlenud. Sinna tuleb uus 20 amprine minikaitse panna. Ja siis must-punane juhe on piduritüliäiges. Nii et ma ei tea, paneme pistiku kokku ja loodame, et töötab. Muud asjad on olemas, kelle need piduritulesid ikka vajan. Maailmas sõidetakse piisavalt palju ilma nendeta.
ei tea, paneme need kollased, mis oli ühendatud, on 10 ja 11, on siis karavan ja karavani maandus. 12 jääb vabaks ja siis meil 2 maandust on olemas ju. See on korras, meil on olemas ilusti suunad, tagurdustuled, udukas, gabariidid, parem-vasak. On käinud pidurituled. Ja noh, me näeme, et punane läheb sinna, on constant power. Järelikult punane must peab olema pidur. Paneme kokku! Ja siia Jeegeri vahel on mingi MPM slice'itud, mis peaks siis olema mingisugune juhi kontrollida abi või midagi, et on toredam sõita. Noh, it is what it is. But sometimes it isn't what it isn't. Ja väga palju lahtiseid juhtmeid on ja üks pistik, mis siit lahti on IBS, mille viga mul juba auto ütleb. Nii et rammar! Ma ei tea, kuidas mul neid on mõistlik teha. Sest me ei saa ju, tegelikult võiks ju jääda see kate peale neile. Väga valikud. Peaks vaatama, kust kohast see on toodud, laskma põhjakate alt ära tooma nad sinna ja seal tegema jätkuvalt autos sees. No, mitte kas peaks või tegelikult peaks, aga nagu kas me teeme reaalselt seda. Mida see tähendaks meile? Põhjakatte alt ära, aku juurest tuleb vaadata, kuidas see kaabel üles tuleb ja siis need tuppa tõmmata ja seal teha need jätkud. Mis kuradi Harkanid piim, mis kuradi poldid need on? Või need mutrid? 10 ja midagi. 10 ja midagi või? Jah. Mis ma sellega teen? See on 10. Mis ma sellega teen? 10 ja midagi väiksemat. Siis on 8. Jah. I know my car. Ma võtan aku pealt maha nii kaua. No, ma ei võtaks enne, kui ei ole kindel, et on vaja võtta sealt ära. No. Natukene kodu. Oh! Mis? Mis hakkad seal? Minge. Mis seal on? Hunnik. Tere, mina olen hunnik. Mul hakkab vaikselt hea meel tekkima, et mul kella käe peale. Ma arvan, et sa said just mingi 5 kilovatti juurde, kaalu langetust. Kompressor. See ongi see asi seal, jah? Mis asi? Ma nägin, seal oli mingisugune suurem asi, mingid pistikud jooksid külge. Silikoniga sinna sisse tõmmatud pole. Ma ei viitsi väga. Väga ei viitsi. Silikoneetor! Väga ei viitsi. No sul oli ju mingi nuga. Ja no jaa, aga see võiks silliga tagasi ka panna siis ju. Arvestades, mis minniks sul seal juba oli. Siis sinna tekib juurde seda. Kui sul on nagu lahtine auk otse kuradi aku alla, siis see ei ole nagu väga tore. Jaa. Jah. Seda küll. Jah. Et splice'ida sealt siis, jah? No ma ei tea. Splice'ina. No, mis sa teeks? Ei teekski seda. No aga kui sa trailer teeksid kogu aeg ringi ja... Siis ma ei teeks seda Bemmiga. No Passatit ei tohi nii palju järgi tõmmata, kui see Bemmi. No ma ei tea. Ma ei oska öelda. Ja ma teeks ilmselgelt, ma teeks kodalikult. Aga nagu... Aga sa ostsid silli just ju. Ei. No tegelikult oleks parem, kui oleks viisakamalt nagu need juhtmed siia üles toodud, aga samas... Aga siis palun tule lõhu lahti see silikon ja tee seda. Sest mul on praegu natuke selline tunne, et ma nagu üksi mellan siin ja ma ei viitsi enam väga. No aga anna mulle knife ja... Redeled mu arch nemesis.
Sedredalit tähendavad me küll. oleme mingi mitu tundi siin olnud ja see vend pole kordagi isegi kanalis mitte käinud. Siin on päris palju ruumi. Lahe. See Silve. Kindel, et see lihtsalt tila ei ole või? Mis asi? Ei, ma ei tea, mulle tundus, et see on sill ümber. Ma võin eksida. Sa võid veenduda. Mulle tundub, et siin jookseb teip ümber tila. See tila tuleb lihtsalt siit välja. Mulle tundus, et seal on sill ka otsas. Lisaks kõigele nendele asjadele, mis sina ütlesid. Mina isiklikult võtaks akku ära ja vaataks teiselt poolt, mis see kuradi välja näeb. Anna minna. Sest et see ei tundu loogiline kuidagi. See viimati seal lampusid. Mitte kunagi. Seepärast sa ei teagi, mis sul siin toimub. Ma olen klemme, seda miinusklemmi maha ühendanud. Pesakumulaatori. Sealt tuleb paugust tõmbabki sisse, noh. Issand, see aku alla ei kuku sealt või? Ma võin ta paremini ka panna kuskil. Kõigub seal. Ja seal kuradi karukonksu sinna pani. Noh, selles mõttes. Siin on väga palju ägedaid asju tehtud. Sa võid ülejäänud ise vaadata. Nii. Noh, see mingi tila ju ei ole. See on lihtsalt pooleks lõigatud. See tila või? Jah. Et see sinna sisse vahele saada. Jah. Tundub vähemalt nii. Noh, Finks-Vonks ju siis saab selle kuradi juhtmestiku sealt kätte. Mulle tundub, et siin on nagu silikon iga ümber. Sa võid nüüd anda mulle need sealt. Ma annan sulle neid Uued see. juhtmed. Oota. Mingid juhtmed seal, okei. Sa võid nagu nõksa ülespoole. Jah, see on vist. Nii või? Oota, ma kuradi panen, lase järgi veidi. Võtan siit. Nippariga saab. Ta päris pinges ei ole. Niimoodi nipparitega saab siit panna. Ja see on viisakas pikkus. Konksu juurest on ka okk ja jookseb sealt ilusti, ei ole pingul ega midagi. Jah, praegu ei ole kuskil pingul. Ma jätan talle siia vahet ja... Ühesõnaga fine on, jah? Jah, praegu tundub mulle fine, ma võin ta korra ette siit. Teibirull, palun. Oi, kui ilus mustriga tagarehvid mul on. Mersu küljest saadud. Kusjuures fun fact, koristasin kuure ja ma leidsin sealt Mersu velgi ka. Mis asja? Mersu velgi, plekkviljad Mersu jaoks. Veel ühed. How are you doing on room? Mitte just kõige paremini, ma ütleks. Siit on nagu maksimaalselt palju filmida, nii et kes ma panen pausile siis, kui actually midagi filmitavat on. Uus viringluum läheb teisele poole seda raami. Ja noh, positiivsuse mõttes, isegi kui mul piduritulesid ei ole, saab see olema auto, millel mul on kõige rohkem kõrvutulesid kunagi olnud. Mis see on? See on üks mitmetest lahtistest juhtmetest. Jussu. Vähemalt sul on hea jalatugi. Yeah. Selle jalatoe pärast me teemegi seda. Nüüd on see, et kui ma kunagi omale isikliku käru ostan, siis ma saan vähemalt selle enda autoga ülavaatsul minna. Tegelikult on see, et siin on oma jagu ruumi. Kui samas ma võin tuua ta siit kõrvalt niimoodi põhja vaata ja siia alla jätku selle jätkud asjad. Yeah. Ma arvaks ka seda see. Kuidas? Et sa toote sealt alla ja sinna põhja need jätkud. Ikka must.
No, ma arvan, et seal on põhjusega see kaitse ära põlenud. Tooks uue juhtme. Aga samas me ei pea seda uut juhet täna tooma. See on nüüd ju siin pagassi sees, me saame seda millal iganes teha. Sa väärkasutad sõna me. Järgmine must, jah? Tegelikult peaks nagu kõik nad ära vahetama. Aga need on õnneks vaata mass ja pluss. Ja need ei lähe sinna, vaid nad lähevadki sinna ja sinna. Ma võin nad jätta kuidagi eraldi veits. Neid saab hiljem vahetada, kui tekib probleeme. Või mitte kui tekib, vaid Siis kui tekib. Siis kui tekib, just, jah. Nii, mis nüüd siis saab? Nüüd on see, et ma toon sulle need ise kahanevad. Minu limiteeritud elektriteadmine eeldaks, et see on järgmine samm. Ei ole, jah? Ma panen need sinna, et siis on kätte saadaval. Kõigepealt oleks vaja teada, milline nüüd nendest valgetest läheb sinna pinni, kus meie ei ühenda midagi. Kui ma õigesti mäletan, siis olid valged need maandused. Jah. Ja milline neist kolmest läheb sinna sellesse pinni, kuhu meie ei ühenda? See on hea küsimus. Kas meil on kuidagi testida seda? Multimeetrit ei ole ju. Samas, me võime ju ära ühendada, mis ta seal vahet olla, kas ta maandab või mitte. Jah, okei, sain. Ja, ilus ilmen. Ühenda see lihtsalt. Sellega. Need ei ühenda ju kuskile, need ei maanda ju midagi. Jaa. Jah. Kas meil on mingi viis, kuidas seda testida ilma multimeetrita? Teooris küll, jah. No vaja selleks akut ja lampi. Lamp meil on. Millise aku ma sulle toon? Võid minu selle väikse jünni kandus, et anna mulle see Red Bull käsab. No product placement. Väike jünn küll ikka kaalub natuke. Ja sa pead nüüd õigesse auku pistma seal. Otsi, leia üles, millised, kõik kolm massi pead üles leidma ühe sõnaga. No, niimoodi. Vaatame. Meil on massid 11, 13 ja 3. Ja pin layout. Arvesta, et need võivad peeglis olla sul seal paberil. Vahest on nad tagantpoolt, vaata. Kui sa ühendad. Või ei ole kindel. Ära veendu või ära, selles mõttes. Aga kuidas ma selles... No, sa saad teha ka nii, et võtta need kruvid lahti uuesti. Ma keerasin nad näpuga kinni lihtsalt. Aha. Ja siis sa saad sealt selle... Näha, mis värvi nad on. Ops. Niimoodi. Mas. Por favor. Niimoodi. Mass. See on nüüd milline nendest massidest? See on see mass, mida meil vaja on või? Kohe ma kontrollin üle. Tegu on 11 ning 11 on number 10. See on see, mida meil vaja ei ole. Pane korraks uuesti see. Nii. Võin igaks juhuks ümber kontrollida seda. Hoia see juhe kõrval, et arvatavasti on see. Jah, nii. Nii. Siis peaks see asi ka mass olema. Ja. See peaks ka üks mass olema. Jah, ja nüüd mul on mass... Kontrollime selle 11-6 ära, sest mul läks meelest ära. Jah, see peaks nüüd olema see, mida meil ei ole vaja. See, jah. Jah,
see on number 11 ja see on maandus pinnile number 10 ja pin number 10 on meil Power Supply Caravan. Okei. Kõik? Jah. Look at this. I am being electrician and stuffs. Siit alt on veel vaja midagi? Vist ei ole. Ühendame värvilisi juhtmeid eri värvidega. Number 2, blue, on tagumine udutuli. Udu, jah. Tagumine udutuli. Number 2 on blue. Sul mingi vapsik laseb seal ringi. See muu või? Hetkel veel garaaži ustest väljas. Ei ole, sees on. See on mingi kuradi maipõrnikas. Ei ole, see on. On need rõvedad. Kõik kuradi. Okei. See vaja tegi lihtsalt instant suicide. Kukkus sinna nurka. Ja siia kuskile. Siia kuskile. What is you doing? Mille pihta ta läks? Kõik kuradi. Okei. Kõik kuradi. Kõik kuradi. Lasta olla. See lihtsalt instantly wrecked. That's a first. Ma loodan, et see jäi väga hästi kaamera peale. Kuradi. Shrinking and wrapping. Heating the shrinker. Excellent mechanical, electrical skills. Midagi must juhe täiesti. See on nagu see main maandus. Maandus. Kõik juhtid on sama paksud. Lõpptulemusena tulevad samast kohast. Anyway, ühendame ära ja vaatame, mis ilus vikerkaar siia taha tekib. Would you look at that? This is all kinds of rainbow. Kõik on heat shrinked ja muud elektrilised sõnad. Nüüd on ainult ära niputada, põhjaplate tagasi ja bagass korda. Ainuke asi, mis me siit veel nii-öelda lahti vist jätsime, oli see permanent power, mida tegelikult oleks nagu veel teha. Permanent power on kinni. Panid ikka kinni või? Yeah. No, selle peaks ära vahetama kunagi. Ei no jah, aga praegu võiks ta olla ju olemas. Seda küll jah. Ja siis caravan stuff, sest et see caravan stuff lihtsalt ei jõua mitte kuhugi. Nii et muy bien. Ja üks see maandus ka, sest et see läheb karandus. Caravani mass. Caravan stuff. Yeah. Muy bien. Ladume kokku. Alrighty then. Nagu näha, siis Bemm hakkab kokku poole juba jõudma. Meil on... Issand, kui hästi sa selle valguse panid sinna. See on üleval käepidemes või? Siin on see... Aha. Just väga panin selle taha. Päris äge. Igastahes, auto hakkab kokku poole jõudma. Ja uus kärupistik on meil siin pimeduse sees. Laias laastus testlambiga nagu töötasid ka. Ma nüüd lähen sõidan koju ja testin seda ja vaatame nüüd koos tulemusi. No nii, testime siis, kuidas meie kärutuled on. Adapter on vahel, sest et 7 pinni on käru. Vaatame nüüd, paneme tuled. Miks ma ei näe kabariite ees? Ops, nüüd on kabariidid. Vaatame.
pidurituled, ma ei tea, kas need on. Võtame suunda. Ahah. No, mis jama see siis nüüd on? Tundub, et on vaja mingisuguseid lisa uurimisi. No nii, töötas ju päris hästi või siis ikka ei tööta. Ma ei tea veel, me oleme ikka veel siin. Aga kui sulle meeldis see video, siis võid sellele julgelt panna like'i. Kui sind huvitavad mõnuautod, kuidas nendega igasuguseid lollusi tehakse ja kuidas me parandame neid lollusi ja lisame natuke oma lollusi, sa võid siia kanalile subscribe ida, juhul kui sind huvitab sükene asi või juhul kui sa pole seda juba teinud. Ja all kommentaarides võid sa panna all caps'is Rasmus is back! Ja me ei ole tülis! Ja midagi veel! ma ei tea. Pikk päev on olnud. Jaan ütles, et kui see video 1000 laiki saab, siis ta paneb selle Scania turbo enda Bemmile. Ei, ma ei öelnud midagi. TDS-ile. Ma ei öelnud mitte midagi selle sarnast. Ma müün selle Scania turbo maha lihtsalt. Ma ei tea, mis hinda veel küsida. Inimesed on kirjutanud mulle, aga keegi ütles, et USB-st need lähevad mingi 1300-ga. Aga see ei ole uus, see on kasutatud. Kasutatud lähevad sükene 600 kuni 800 euri. Aga nagu ma ei tea seisukorda ka. Ja siis mingi paar inimest on öelnud mulle, et 350 on sükke okkind, mida küsida. Mis tundub nagu minu jaoks veits palju, sest ma pole viitsinud välja mõelda hinda ja siis ma ignoreerin kõike seda. Minu jaoks seda turbot ei eksisteeri. Vasti eksisteerib see turbo selle auto kapote all. Ei!